Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'-kana' kakabbhi, dina ta' iyâ, sanajjhân emba rèya sowarana perrat, tapè sarrèna senneng sayang dâ' ka bâ'na kabbhi, ghi' tettep adhungngènga. Sarrèna la dhâddhi kabiyasaan sabbhân minggu sakalèyan adhungngèng è bâbâna tèra'na bulân, iyâ tettep adhungngènga. Sabâb mon èpaburung, atèna bâ'na tako' kocèbâ. Bâdhi rèya dhâddhi otang dâ' ka emba, sabbhân minggu rèya acarèta dâ' poy-kompoy kabbhi. Tapè jhâ' loppaè dâ' ka emba, yâ. Bân ghun jhâ' loppaè dâ' ka emba. Jhâ' loppaè kèya ka carèta-carèta sè ècarèta'aghi bi' emba. Sabâb carèta-carèta sè ècarèta'aghi bi' emba rowa kakabbhi aghândhu' bhâbhurughân beccè', bhâbhurughân kaangghuy odi' è alam dhunnya rèya samporna, ta' atokaran antara sèttong ka sèttongnga, sabâb manossa rèya bânnè hèwan. Ghi' hèwan bhâi, ta' iyâ? Ta' atokaran, iyâ bâdâ kèya hèwan. Mon padâ manossana, pas atokaran, pas dâ' remma. Nah, dhâddhi rèya kaènga'è, emba kaènga'è, rèng towana bâ'na kaènga'è, hormadhi majhâdhi'na kabbhi, yâ. Satèya emba acarèta'a. Kan rowa lambâ' Emba Hasan Sastra sè dâri Bhângkalan parappa'na alongghu dâ' enna' kan acarèta carètana Joko Tole. Pahlawan Joko Tole sè è Songennep rowa. Iyâ, buktèna sè orèng Bhângkalan ghi' acarèta Joko Tole. Arapa sabâbbhâ? Sabâb kabhâghusân è dimma'a bhâi rèya tettep bhâghus. Ah, arowa Mbah Hasan lambâ' kan acarèta Joko Tole kan, yâ. Mulai dâri lahir, ta' iyâ, sampè' ka alè'na Joko Tole, Joko Widi, carèta kabbhi. Sèngko' satèya acarèta'a aher kaodi'ânna dâri Joko Tole. Joko Tole jârèya terakhir, iyâ arèya bâdâ neng è sèttong dhisa sè anyama Lapataman. Nah, Lapataman rèya ghi' jhâman Bâlândhâ èkoca' bâdâ neng è distrik Tèmor Dâjâ. Satèya tadâ' ca'-oca'an distrik rèya. Satèya dhisa Lapataman arèya bâdâ neng è Kacamatan Dungkè', Kabupaten Songennep. Nah, è jâdiyâ bâdâ karatonna Joko Tole. Joko Tole marènta neng è polo Madhurâ bâgiyân tèmor, yâ, sampè' dâ' ka Podai, Raas, Kangeyan, Sakala, Saubi, Pagerungan, jârèya bâdâ è dâlem kakowasaanna karatonna Adipati Joko Tole sè èsebbhut kèya, iyâ arèya Adipati Kudaresang Panolè. Satèya sè ècarèta'aghiyâ kana', iyâ arèya saellana Adipati Kuda Panolè otabâ Joko Tole rèya ella seppo. Ah, è sèttong arè la molaè songkan. Saellana songkan, bân apangrasa jhâ' ajhâllâ la para', pas Joko Tole rèya mènta aterraghi dâ' Songennep. Dhâddhi sarrèna la ta' bisa nètènè jhârân, nètènè rèya nompa', ta' bisa nompa' jhârân, ta' iyâ kana'? Akhèrra Adipati Joko Tole jârèya èosong sè ngèrèng bânnya'. La dhâddhi molaè dâri Lapataman èosong, lèbât neng è dhisa Ngèn-Bungèn, dâri Ngèn-Bungèn, Ponca Dâjâna Taman Sarè, dâri Taman Sarè lèbât Nyabakan Tèmor, Jennang, Totosan, akhèrra dâpa' dâ' ka kennengngan è Ponca Bârâ'na dhisa Totosan. È jâdiyâ pas Joko Tole katèngal dâ' orèng bânnya', ropana nyabâna la sèttong duwâ', dhâddhi pas ambu neng è jâdiyâ. Nah, è parappa'na ambu jârèya, pas Joko Tole ngonjhuwâghi nyabâ, bân è jâdiyâ nyabâna mènorot carèta ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kennengngan jârèya bi' rèng-orèng sè ènyamaè Tang Bâtang. Ongghuna kennengngan dâri la'junna Joko Tole jârèya sè bâdâ neng è Tang Bâtang, pas dhisana èkoca' Dhisa Bâtang-Bâtang. Dhisa Bâtang-Bâtang sampè' jârèya, sampè' satèya rèya èkoca' Tang Bâtang. Ca'na rèng Madhurâ Sokla lambâ', yâ. Otabâ orèng Nyabagan Tèmor ngoca' Bâtang-Bâtang. Tapè satèya la orèng Madhurâ ngoca' Tang Bâtang. Dhâddhi è dhiyâ, kennengngan jâdiyâ sè èsebbhut kennengngan pasèdhâ'ânna Joko Tole. Saellana Joko Tole sèdhâ, pas èosong polè dâ' bârâ', èkèbâ'â dâ' Songennep, èbhâkta'a dâ' Songennep. Terros dâ' bârâ' è Tang Bâtang, lèbât neng è Tamidung, dâ' bârâ' terros dâri Tamidung, Aèng Mèra, dâri Aèng Mèra, akhèrra sampè' dâ' ka Dhisa Lanjhu'. Saellana jârèya, è dâlem carèta èkandhâ'aghi pèkolanna sè ngosong la'junna Joko Tole jârèya potong. Saellana potong, mènorot wasiyat, nah, è jâdiyâ Joko Tole kodhu èkobhurraghi. Dhâddhi, èkobhurraghi è Dhisa Lanjhu', sarrèna è jâdiyâ la tadâ' asa kaangghuy abhâkta Joko Tole dâ' ka Songennep. Dhâddhi, pas kennengngan pasèdhâ'ânna Joko Tole jârèya èsebbhut Kampong Sa-asa sè bâdâ neng è Dhisa Lanjhu', Kacamatan Manding, Kabupaten Songennep. Sampè' satèya pasarèyanna Joko Tole otabâ kobhurânna Joko Tole jârèya, iyâ ghi' bâdâ neng è Dhisa Sa-asa. Mala satèya èbângon sampè' bhâghus, sarrèna bânnya' orèng sè aziarah, padâ maca du'a kabbhi dâ' ka pahlawan Joko Tole sè tao dhâddhi papatè neng è naghârâ Majapahit. Dhâddhi, na'-kana' kabbhi, arapa Joko Tole jârèya ma' sampè' èziarahi bi' orèng bânnya'? Èziarahi bi' orèng bânnya' jârèya sabâb bânnya' jasana dâ' ka bhângsa bân naghârâ. Dhâddhi, sapa orèng sè bânnya' alako kabhâghusân dâ' ka orèng, masenneng orèng, makennyang orèng, mateppa' orèng, masamporna kaodi'ânna orèng, orèng bhâkal hormat, sanajjân 100 taon, 200 taon, akantha Joko Tole jârèya ka satèya la 450 taon. Tapè ta' èloppaè, na'-kana', ta' loppa. Arapa sabâbbhâ? Kabhâghusân jârèya ro'omma ta' èlang sampè' dâ' ka alam akhèrat kabbhi. Mala kabhâghusân bhâkal èkèbâ matè, bhâkal èbâles bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagghi' neng è sowarghâ. Dhâddhi, bânnè kabâbâlessa kabhâghusân, bânnè ghun pèra' neng è dhunnya malolo, tapè sampè' dâ' ka akhèrat. Dâri sabâb jârèya, bâ'na kodhu nèro tèngkana orèng-orèng sè teppa', akantha pahlawan Joko Tole. Kodhu bâ'na noduwâghi dâ' ka bhângsa, dâ' ka naghârâ rèya, noduwâghi jhâ' bâ'na arèya orèng sè bisa alako kabhâghusân, bisa alako sè bisa masenneng orèng bânnya'. Tamaso' dâ' ka orèng tanè rowa. Orèng tanè rowa masenneng orèng bânnya'. Mon tadâ' orèng tanè, tadâ' orèng sè ngakan nasè'. Bâriyâ kèya orèng-orèng majâng sè acabbhur dâ' ka tasè', maksodda bi' sampanna. Alajâr dâ' ka tasè' mèghâ jhuko', jârowa kèya jhuko'na èteddhâ orèng bânnya'. Dhâddhi, sanajjân orèng tanè, sanajjân orèng majâng, sarrèna bânnya' jasana dâ' ka orèng bânnya', maka jârèya kènè' koca' kèya pahlawan. Dhâddhi, bâ'na bân sèngko' kabbhi kodhu usaha odi' è dhunnya jârèya alako kabhâghusân, maollè odi'na odi' samporna. Ca'na orèng Madhurâ, "Cabbhi jhâmo bân dhâlima, tangghulina è mak-camak. Soghi èlmo bân tatakrama, saghulina è mat-hormat." Jhuko' tolè sè soghi kalabân èlmo, tatakramana bhâghus, bânnya' jasana ka masarakat, akhèrra pasarèyanna sè bâdâ neng è sa-asa, kobhurânna sè bâdâ è sa-asa, bânnya' orèng sè aziarah, adu'a, malar moghâ jhuko' tolè jârèya èsabâ'â neng è kennengngan samporna bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ghân dinna' dungngèngnga kaè, ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.